Pakhatnak bik thawngpang ka chim dingmi Kawlram kong si lai. Nihin Kawlram chungah i tukdohnak le i donak hi a chuak i cu chungah cun Kawl ralkap pawl hna misual ralkap pawl hi nikhat chungah a thimi an tam. Cucu a pakhatnak bik ah kan va zoh hna lai. Kawlram chungah hin Kawl ralkap pawl hna misual pawl hna nih tlangcungmi hi kahnak le dohnak a kan tuah. Cu kahnak le dohnak kan tuahmi chungah nihin ni ah Pale le Pohmyo nih Pale le Kawling le Dimosumyo nih ah raltuknak a um i cu raltuknak chungah a zapi i phone in minung 98 an thah hna. Minung 98 an thah hna i minung 15 an nung i an tlaih hna. Cu ahcun ram le miphun caah PDF nih ram le miphun caah an nunnak an pek ti kha thei cu a si. Cu i kahdohnak ah a ummi cu Makoi Ram Pomio nih i Cia U khua ah i kahdohnak a um. Cu cu khua chung in Ce atu ah Cia U khua i i kahdohnak ah khan Kawl ralkap lei le PDF lei kha an kap. Cu chungah cun a tlawm bik minung 25 an thi ti kha a si. Minung le 25. Cucu suimilam pasarih in minute 30 tluk a raumi an kapnak kha a si ti kha theih cu a si. Minute 30 tluk an kap. Cu chungah cun minung 25 khan thah hna. Zeiruangah hi bantuk an thah khawh hna ti cu an bawh hna i Mah cu an bawh hna i an tukmi hna kha a si. Cu ruang cun an ralṭha atu bantuk in kahmi hna kha a si. Cun Sikanai chungah atu April thla i dohnak ah zahan i dohnak khan Paumyo nih ah Seihphiu myone a chungah i kahdohnak kha a um. Cu chungah cun a tuknak a fakmi a um caah cu chungah cun PDF nih ralkap pawl kha tam ngaite an thah hna ti kha theih cu a si. Khua pahra chungah a kawl ralkap pawl hna kha an lut. Mah a lutmi hna cu PDF pawl hna nih an rak bawh hna i an rak kahmi hna kha si ti kha theih cu a si. Cucu chungah cun i kahdohnak a um i raltuk ralkap lei khi tampi an thi. Cun atu i kahdohnak chungah a ummi chungah hin misual ralkap pawl hna hi biatak tein mipi kha an ngiar hna i mipi kha an kah hna. Sikanan Palemyo nih i Makwe ram Myo nih ah a cangmi pawl hna hi aa fonhmi khua khua lawng tein khua 11 Kawl ralkap pawl hna nih an luh hnawh hna i mei in an khangh hna ti kha kan theihmi cu si. Cu chung cu a hramthok in an rak awtmi maka hi April thla ni hnih in April thla ni hra tiang ah atu khua chungah ummi cu an tuah an khanghmi ka si. Cu chungah cu raltuknak hi voikua a chuak i voikua a chuakmi chungah minung 23 Kawl ralkap pawl hi an thah hna. Cun atu lio i kahdohnak a fak caah KNDF, KA pawl zong nih biatak tein raltuknak lei kha an kalpi cang. Cu chungah cun PDF le Kawl ralkap i tukdohnak ah KNDF le KA pawl i kahdohnak ah an nung in minung 15 Kawl ralkap pawl kha an tlaihmi hna cu si. An hriamnam tam taktak an chuh hna. Ralkap in 98 kha an thahmi hna kha si. Cucu nihin ni ah Kawl ralkap pawl hna pakhat hnu pakhat an tukmi hna chungah a thimi kha an si. Kawlram chungah i tukdohnak hi fakpi a chuak lai. Khuami inn kha misual ralkap pawl hna nih a luhhnawh i inn kha a khangh peng. Zeiruangah khangh ti si ahcun mipi kha kan ṭih hna seh ti i umnak nei loin PDF nan si ti kha a ti hna. Pohmyo nih khuachung ah cun Kawl ralkap pawl hna kha an lut i cu khuachung ah an lutmi ahcun khua chung an hmuhmi minung kha an kah hna. Cun April thla ni hleili na 11 i zanlei suimilam 5 le minute 45 tluk ah khuachung ah an lut i khuachung inn cu pakhat hnu pakhat an khangh thluahmah ti kha theih cu a si. Pakhat hnu pakhat in khua an khangh hna. Atu bantukin khuachung ah an luh hi PDF an um ti kha an ti hna i an hrawkhrol in mah cun khuachung kha mei thal in an kah hna. Cun Ayaro Ayaro Sikanai Ayaro myo ni i Song kha Sheuh kha khua makha ai kahdohnak ah a um lo nain misual ralkap pawl nih nih lam hlatpi i meithal in an kah hna khua kha. Meithal in an kah hna i mah meithal an kahmi hna chungah khuachung i a ummi Ayadaw myone i Songka khua i a ummi pawl hna cu nihin ni ah amah le an umnak chungah meithal kuan nih a khen hnawh hna i a puah hnawh hna. Cu a puah hnawh hna tikah ka chung ummi minung kha a khenmi kha an um. Cucu an nung ko rih. Mah a nungmi cu Kawl ralkap pawl hna an lut i mah an va luh i ka chung i a ummi pawl hna mipi i a khen hna i hliamhma a tuarmi kha mah kha Kawl ralkap pawl hna nih an nung in mei an khangh chih hna ti ka theih cu si. Mi Songkha khua hi Sheuhkha khua hi atu ah inn lawngte inn 70 le inn thum kha an khanghpiak hna si ti kha theih cu si. Inn lawngte inn 70 le inn thum cucu an khangh. Cu chungah cun atu misual ralkap pawl hna nih cunglei in an kahmi hna saṭhil arva a khenmi pawl zong zong sa a thimi kha an lak in an ei. Cun minung belte kha a thi kho lomi cu meiphu chungah an peih hna i mei in khangh lalawng hna ti kha theihmi cu a si. Cucaah cun misual ralkap pawl hi an tuahtomi le an thil tuahmi hi fihnung taktakmi kha a si ti kha theih cu a si. Kalaymyo nih Natchawng khua ah nihin ni ah Kawl ralkap pawl hna cu an lut i cun atu lio ah harsatnak a tuarmi pawl hna inn za in 150 karlak cu a rawk dih ti kha theih cu si. Za in 150 karlak inn kha an hrawhpiak dih hna. Nachong khua, Tambu khuapawng si. Mah cu khua chungah an lut hna i atu lio i Kawl ralkap pawl hna, misual pawl hna nih inn chungah a ummi pawl thilri kha zong kha an fir ti kha si. An fir, an fir khawh hnu ah atu bantuk in inn kha an hrawhpiak ta hna ti kha theih cu si. Sikainai Kalaymyo nih i atu bantukin inn za in 150 karlak ei inn zat kha cu ṭha tein zoh khawh a si lo caah za le za le 150 karlak atu bantukin an hrawhmi hna kha a si. Cucaah cun atu lio i raltuknak ah a ummi ṭihnung taktak in thil kha a cangmi si ti kha theih cu a si. Cun atu Sikainai i Zimpi Myone ah a ummi cu inn inn 17 misual ralkap pawl hna nih an khangh hna. Inn 17 an khanghmi chungah vok an zuatmi a um. Vok an zuatmi um le mah vok an zuatmi zong cu atu i April thla na 11 i zinglei suimilam 9 le minute 30 tluk ah khuachung ah an lut hna i inn kha an khanghpiak hna. Mah an khanghpiak hna ah vok an zuatnak i vok zong kha a dihlak an kangh dih ti si. Inn tampi an hrawhpiak hna. Cucu inn 17 kha an hrawhmi cu an khanghmi cu si. Cu chungah saṭhil arva a chung ummi cu mei nih a khangh chih hna ti a kangh chih hna ti kha kan theihmi cu a si. Misual ralkap pawl hi an sual ti pin ah chim awk um lo, an sual taktak khi a si. Cucaah cun atu lio kahdohnak ah misual ralkap pawl hna nih mipi inn le lo kha khangh le hrawh, thah, fir, mah kha an i timhtuah bikmi cu a si. Riangkutang i Bahamyu ni ah Myanmar Plaza i Harry Bar timi cu nihin ni ah zanlei suimilam 4 ah bom a puak ti kha theih cu a si. Nihin ni i Myanmar Plaza i ummi Harry Bar timi cu ralrinnak kha an rak pek. Ralrinnak kha an pek i cheu a ngai lo caah atu ah voihnih thengte bom in an puah hnawh hna. Suimilam 4 le minute 26 tluk ah atu bantukin bom in an puah hnawh hi a si ti kha theih cu a si. Anih bar hi atu ahcun zu an ding peng, sa an ei peng, Kawl ralkap pawl ṭanh in hma lakmi kha a si. Cucaah cun atu bantukin ralrinnak an pek hna a chim a ngaih lo caah bar kha bom in an puah lawlawmi kha a si ti kha theihmi cu a si. Misual ralkap pawl hna nih inn 80 renglo an khanghpiak hna. Cu chungah cun minung zong kha an thah chih hna. Mi cu atu lio i Magway ram Pakhuku myone Seihphio myone i Siahlah khua ah thil cangmi kha a si. Siahlah khua ma cu nihin ni thil an khanghmi hna an hrawhpiakmi hna kan zoh hna lai. Suiphio i Seihphio i ummi pawl hna Magway ram Pakhuku khiang i ummi Seihphio i ummi Siahlah khua ah cun Kawl ralkap pawl hna an lut hna. Cu ahcun a kum kum 80 simi Daw Khin Tan cu mei duahnak in an thah. An tlaih i mei an duah. Cu khawh hnu ah Kawl ralkap pawl nih bom an hmanhmi pawl aa pahmi ah a thimi an um. Cu khawh hnu cun U Mi U cucu nihin ni ah an thah chih. Cucu misual ralkap pawl hna nih an tlaihmi pawl hna kha mei in an khangh hna. Tulio i misual ralkap pawl hna an sual ning, an inn le lo an hrawhpiakmi cu chim hna i anmah minung hrimhrim kha an tlaih hna i Daw Khin Tang Cun atu ah U Me U ti pawl kha an si. Cucu bomb in an puah hnawh hna. Cu khawh hnu ah atu bantukin mei in an khangh hna kha a si. Misual ralkap hi an sual ti pin lawng hin chim awk um ti lo. An sual bak. Rengkutai i Humili myone ah Phoping Phawngping myone ah a cangmi kha atu lio ah PDF le palik sakhan i kahdohnak ah atu ah palik sakhan lei in ralkap lei in minung panga nak tlawm lo kha an thi ti kha theih cu a si. Cucu palik sakhan hi atu in Phawngping PDF hna nih voihnih tiang i kahdohnak a um. Cu i kahdohnak ah Kawl ralkap lei in palik lei in minung panga an thi. PDF lei in pakhat kha atu ah hliamhma a tuar ti kha theih cu a si. Humali, nihin ni ah Kawlram chungah i tukdohnak hi nitin in a chuak i nitin in i kahdohnak kha um zungzal. Cucaah cun misual ralkap pawl hna an sakhan hi kan luhhnawh hna a si ti kha an timh cu a si. Cucaah cun atu i tukdohnak ah hnu kan tawn lai maw? Tawn hlah. Hmai kan kal lai. Cucaah cun raltuknak ah fak taktak kan kal lai ti kha an chimmi cu a si. Rengkun i bom puakmi kan chim hna lai. Rengkun i nihin ni ah Kawl ralkap pawl hna nih duhlonak langhternak an tuah mi pawl kha an tlaih hna, an dawi hna. Nihin ni cun titoih poi kha a si i titoihnak kha an tuah. Cu chungah cun Kawl ralkap pawl hna nih misual kha biatak tein an tlaihmi hna, misual tiah an ti hna i biatak tein an tlaih hna. Rengkun i atu ah ummi pawl hna lampi kha Kawl ralkap pawl hna nih an kham i lampi zong kha zulh kho loin tampi hna kha an chiah hna ti kha theih cu a si. Cu chungah cun atu i lam an kharnak hi lam hi hi Baha, Innsing, Yeking le ah bom a puak. Cucu Kawl ralkap pawl hna nih lampi an kham. Rengkun i a ummi kha a si. Mah lam a khamnak ah bom kha an puahmi hna kha a si. Cucaah cu zei ruangah dah atu bantuk lam a kham ti si cun mi ke mi tlaih kha an duh hna. Cu ruangah cun an tuahmi kha a si ti kha theih cu a si. Kawlram chungah hin nitin in tlaihkhihnak i tukdohnak fakpi a chuak lai. Mawlamyine, Thasi le Phakan, Mandalay Taing, Ngayun ah i kahdohnak kha a um. Cu chungah cun Kawl ralkap a tlawm bik in minung 15 renglo an thi ti kha theihmi cu a si. Nihin ni ah Mawlamyine i Thasi i Phakan le Ngayun ah i kahdohnak a um i cu chungah cun Kawl ralkap minung 13 nak tlawm lo an thi ti kha theih cu a si. Mawlamyine i Thasi le Phakan i Mandalay i ummi Ngazun ah hin i kahdohnak a chuak i cu chungah cun Kawl ralkap pawl hi hi zatzat hi an thih hi a si. Cun a thimi zong an um bantukin a hliammi zong tampi an um ti kha theihmi cu a si. Muanpi nih Mawlamyine i i kahdohnak ah Kawl ralkap lei in 565 pawl le Mawlamyine i ummi pawl hna hmunhma a khuartu hna cu nihin ni zanlei suimilam 4 le minute 40 tluk ah i kahdohnak a um. Cucu anmah kha nilheh in an chuakmi kha an si ti cu a si. Maka i kahdohnak ah cun Masuah ralkap pawl hna minung pahnih an hmun ah an thi colh. Cun a dang kha hliamhma pumi an um ti kha theih cu a si. Nihin Kawlram chungah i kahdohnak hi kakip ah a chuak in mipi nih an bawh hna. Cucu an bawh hna i tukdohnak ah an tuah. Cun atu lio i Magway rai i motorcycle cycle mawngh in a kalmi pawl hna minung pathum le motor motorcycle a mawngmi pawl hna a kum kum 19 an tlaih hna i cu an thah hna. Mah cun a ruak an pe hna lo timi kha kan zoh hna lai. Kawlram chung hi an sual. Magway rai i Minbu Myone ah a ummi a kum kum 19 a simi Mong Mong cucu April thla ni hra ah tlaih a si. Anih le a hawile pawl hna minung pahnih he a hmunkhat te ah Magway myo ah an kal lio ah an tlaihmi hna kha a si. Cu an tlaihmi hna si i anih hi Mong Mong cu Nihin ni ah Kawl ralkap pawl hna nih an tlaih i tlawmpal ah tlawmpal an tlaih hnu ah an thah. Sinain a ruak kha an pe hna lo ti kha theihmi cu a si. Misual ralkap pawl hna mipi mi sawsawh hna hi an tlaih hna, an thah hna, an ruak zong kha an pe chan hna lo. Misual ralkap pawl hna atu lio i an neihmi Kazimpi ne Mewati i Lekako ah atu bantukin Kawl ralkap hna nih an cawkmi vanlawng pawl kha hmang in biatak tein mipi kha an, an kah hna ti kha theih cu si. Misual ralkap pawl hna nih Russia sinah hriamnam a cawk. Jet fighter kha 17 kha a cawk. Atu ah pali kha zahan nai ah an phakpi i lawmhnak kha an tuah. Cu lawmhnak an tuah lio ahcun ralkap ni ah an tuah lio ah Russia nih a mawnghpiak hna. Cun atu cu mipi kahdohnak ah biatak tein an kalpi cang hna. Cucu mipi kahnak ding caah ramdang i hriamnam cawk si. Ramdang cu amah ram vennak ding caah le anmah tukdohnak ding caah ram fim-bawmhnak ding caah an hman nain Kawl ralkap pawl cu atu cu KNLA pawl hna, KI pawl hna, KNU pawl hna le tlangcung mipi PDF kahnak ding caah an hman ti kha theih cu a si. Kazimpi nih Mewati i Leikakaw myone ah um pawl cu jet fighter in nihin ni ah a kah hna ti kha kan theihmi cu si. Cucu nihin ni ah a neihmi hriamnam a dihlak in chuah in atu cu mipi kha kahdohnak lei ah a kalpi cang hna ti kha theih cu si. Nihin ni ah a thlacham taktak Russia sinah bawmh a hal. Russia nih a neihmi te kha a van bawmh ve. Cucu a neihmi te a bawmhmi cungah Kawl ralkap pawl hna nih hmang in mipi kha raltuknak ah hman vemi hna kha si ti kha kan theihmi cu si. Kawlram lei thawngpang ka chim khomi cu cu ve cu seh nan dihlak cungah lawmnak tampi ka nei. Ka rak chim cang bantukin nihin ni thawk in kan Pu Trump kong kha social media ah a langsar tukmi si, si cang caah mah kha chimphuannak ka va nei hna lai. Tuzing cu maka Facebook page ah ka chim lai. Thaizing thawk kan cun ka YouTube ah khan ka chim lai. Ka YouTube ah ka chim lai i link te kan piak hna lai maka kha ka chim lai. Zei ruangah mah kha ka chim mi te YouTube ah ka chiah ti si cun atu ah social media platform ah kan Pu Trump kong hi dikthliar tuk ka chim kha an duh lo. Cucaah cun kan Pu Trump kong kha a tawifiannak tein ka chim lai i YouTube ah ka chiah lai, Facebook link ah kha a dang ah ka van chiah lai. Cucu thawngpang kha kan theihmi te kha chimphuannak kan nei hna lai. Tuzaan cu tuzing cu tawi tein ka chim lai. Atu kan Pu Trump nih Senate a thimmi hna amah nih uarmi pawl hna Senate Reach cu atu ah thimnak ah a kal cang lai. Kan Pu Trump a dirkamtu pawl hna, atu mipi pawl hna, GOP tampi pawl hna cu Republican lei in Ted Cruz le a dang pawl hna kha atu cu biatak te thimphuannak kha a neih hna. North Carolina i May thla ni 17 GOP primary i thimnak ah i tuahnak ding caah atu cu biatak te timtuahnak kha a nei cang hna. Cun Pennsylvania ah si hna seh, mah cun Alabama si hna seh, cun Alaska si hna seh, atu i an i timtuahmi hi a ropui tuk cangmi a si. Cucu an ropui tuk cangmi cu 2024 president i ai cuh dingmi pawl kha Biatak tein tu cu tarlang kha an si lai. Cu tikah ka pu Trump nih hin amah dirkamhtu minung Senate kha a hau i mah cu House kha a hau ve. Cucaah cun atu cu 2024 i thimnak ding lei kal khawhnak ding ah a biapi cemmi cu 2022 midterm election hi a si. Cu midterm election ah cun atu bantukin GOP pawl kha a herh caah atu kha amah nih a uarmi minung pawl kha thimnak kha a tuah thluahmah. Cu thimnak a tuah thluahmahmi cungah Trump i 2020 le kum khat i January ni khat i sual siseh tiah a rak timi pawl hna Cheney Cheney kha atu ah Republican House lei in a si le amah kha a rian in leader in dinter kha si. Cu hna pawl Trump a rak dirkam lotu pawl hna vialte cu atu cu thong hnih kum 20 kum hnih ah thim khawh ding kha an si ti lo caah an hacang lawng kha an rel ti kha theih cu si. Pennsylvania Pennsylvania GOP pawl hi an biapi taktak mi caah Trump nih amah nih a duhmi kha thim ding si te lai ti kha a ti. Cucaah cun Trump nih a uarmi minung pawl kha 2022 kum hnih ah i cuh ding kha an si caah Trump a uar lotu hna cu va va tum in lungrethei taktak an um ti kha kan theihmi cu a si. Russia Russia i tukdohnak ah nihin cu Russia i aa timhtuahmi a hlawh a tlin lo caah Russia cu sifak nakin a den ti kha si. Vawleicung i a ummi pawl hna ram tampi nih Russia cu an huat hna i raldohnak ah a tuahmi cung an lungtling lo. Cu raldohnak ah an tuahmi a lungtlin lo an lungtlin lo caah atu cu Russia doh ṭhan ding in ramdang tampi kha an pok cang ti kha theih cu si. Atu ah a bik in Russia nih a ṭih bikmi hriamnam cu mah hi a si. US nih a hriammi US nih a siammi missile kahnak liang i i put khawhmi si le voikhat ka ah jet fighter pakhat a thla khomi si. Voikhat ka ah helicopter pakhat a thla khomi si. Cucu US nih a siammi lakah a ṭha cemmi atu cu an test liopi si ti si. Mah an test mi pi hi a mak tukmi si i meng 20 a zuang khomi si i minute 20 chungah a zuang khomi si. A hmuitinhmi a kheng a ngan bak lomi si. Cucu atu ah hin Ukraine cu an pek in Russia dohnak ah an hman i nikhat ah an jet fighter hi pali panga an thlak piak hna ti si. Cucu an jet fighter tu cu Ukraine ram chungah a zuang ngam ti lo an ti. Cu tluk cu a zuang ngam ti lo. Zeiruangah US nih hriamnam ṭhami a sermi kha a test caah atu cu an hmuhmi paoh kha an thlak cang hna ti si. Cu tikah Russia cu atu a vava tum in khi khualipi cu a chuahtak a chuahtak pinah atu cu a duhmi kha hriamnam kha a tuah kho ti lo. Cun atu i Ukraine bawmh ding ah ramdang tampi nih hriamnam an kuat. Mah hriamnam an kuatmi hi ṭheng kahnak i a lo nain mah ṭheng kahnak hi jet fighter a thlak khomi si. Mah pawl kha le helicopter a thlak khomi si i atu biatak tein kaa kip ah Ukraine ram chungah kaa kip ah an chiah hna cang caah Russia caah cun hnu a tawn i atu hi hnu a tawn a tawn i atu hi meng 20 reng lo a tawn dih cang ti si. Tu hi an ramri te le lawng ah an um cang hna caah caan rau lo ti ah kan nam hna lai i kan chuah viar hna lai tiah Russia lei Ukraine lei chimnak nawl neitu nih a chimmi cu si. Cucaah cun kan tei hna lai, caan rau lo ti ah Russia hi an dihlak in kan chuah viar cang hna lai. Zeiruangah khi khualipi i cu kan veng hip dih cang. An veng hip dih cang ah atu cu ramdang lei i a thiamsang pawl hna nih ramdang lei i bom a kawl thiam hna nih an kawl piak hna i atu cu mipi kir ṭhan i um khawhnak ding caah khua an khan. Nichuah thlanglei kam belte ah atu ah Russia le Ukraine cu nitin in an phomh peng ti kha kan theihmi cu si. Russia nih hin biatak tein an thilri ka hrawhpiak a timh. Asinain Ukraine aa veng kho tuk ve cang. Cucaah cun atu cu biatak tein tuknak lei ah an nam ṭhan cang hna i mipi nih an hriamnam an chuh hna, an meithal an hrawhpiak hna. Cucu kan theihmi kha a si. Cucaah cun an hnu update kha a si. Mah an hnu update si le atu hi Ukraine khualipi chaklei thlanglei ah cun tank pawl hi atu ah an kalpi thluahmah cang ti si. Tank pawl kha an kal thluahmah cang i Russia lam kha an phih dih cang hna. Mah an phihmi lawng si loin Russia hrimhrim an ṭheng le an motor pawl kha an hrawhpiak dih hna. Russia hi ruahning bantuk a rak si lo tiah a ti. Mifim tampi nih hin Russia tukum i Ukraine a dohmi cu amah caah a mual aa phoh pakhatnak, amah caah a thihnak si. Tukum ral tukmi hin a tlawm bik kum 20 cu a nguh lai. Kum 20 a ṭhanchonak ding caah a donhkhantu si lai. A ralkap cu zong atu ah thong 20 reng lo an thi cang. Cucu amah caah ramdang tampi nih business an phih, a fanu le an bank pawl zong an phih khar dih hna. Ukraine chungah nihin ni ah NATO nih raltuknak a kuatmi a phan cang. NATO pawl le ramdang tam pawl nih meithal an kuatmi le hriamnam an kuatmi cu a phan a phan cuahmah cang ti kha theih cu a si. Cucaah cun atu ah shipping kha an tuah cuahmah lai i shipping zong kha atu kha an kalpi cuahmah cang hna ti kha theih cu a si. Atu i i vennak ding caah special taktak in an kuatmi zong a phan cang i atu cu i vennak lei ah a dir cang ti a si. Mah kha mifim thiamsang pawl hna nih maka maka chiah ding timi ah khan an ven cang hna. Russia caah cun chim awk um ti lo. Vanlawng zong a jet fighter zong a zuang ngam ti lo ti si. Helicopter zong a zuang an thlak piak dih hna. A tank pawl zong drone in an ṭhuat piak hna. Cucaah cun Russia a thiamnak cu zeihmanh lo ah a cang ti kha si. Cucaah cun atu lio i Ukraine ralkap pawl hi an thiam lawng si loin dirkamtu ṭha speech kha kha an neih. Cun atu i drone atu lio drone an hmanmi lakah a ṭha cemmi kan zoh hna lai. Atu drone an hmanmi pawl hi zei bantuk a hlatmi a si zongah a zuang i mah a zuangmi cu a hmuhmi paoh kha a khuai dih hna. Okay? Na hmuh ko lai. Mah drone drone phun si mah hi um, meng 40 a zuang khomi si. Meng 40 a zuang. Mah meng 40 a zuang khomi cu a hmuhmi paoh kha nganh bak loin a kheng khomi si. Cu, cu a si caah atu i um, US nih a hriamnam ṭha bik pawl a test tikah Russia caah cun ai ruah lo mipi thil bak kha a tong ti si. Cucaah cun mah pawl hi voikhat an na tin hna meng 40 a hlatmi an duhmi hmun paoh cungin a zuangmi zong tla lak in a kah i vawlei i an chiahmi ṭheng pawl zong puak lak a den in pakhat hmanh a ngan lo ti si. Cucu nihin ni ah US nih a siami pawl kha a ropui tukmi kha a si. Cucaah cun atu cu biatak tein i vennak ah an van tuahmi kha a si. A ropui kho taktakmi lawngte atu cu bawmhnak kha an pek. Atu zong hi Ukraine bawmhnak ding caah ramdang nih an pekmi pawl kha a si. Cucaah cun Ukraine hi atu lio i hriamnam hi phaisa tampi an bawmh pinah an minung in an bawmh hna i hriamnam in an bawmh hna caah atu cu Russia caah cun mangchia manh kha a si cang ti kha si. Cucaah cun atu lio raltuknak ah kan hmuhmi kha a si. Cu update kha kan zoh lai i atu cu Russia a tank pawl kha an lakpiak hna timi nak kong van zoh hna lai. Atu ramtang in an chiahmi pawl hna Russia tank pawl hna cu Ukraine i mipi pawl an an pel an pel hna i a tlaih bak in an tlaih hna ti si. An pel hna i a tlaih in an tlaih hna. Cun an, an hriamnam kha an chuh hna. Mah ramtang i aa thupmi pawl kha an rawl a ṭam tuk tikah amah tein mipi sinah an fonh hna ti kha theih cu a si. Cucaah cun Russia cu Russia nih thawngthanhnak a tuahmi cu kan ralkap tam tuk an thi cang caah Ukraine he i chawnhbiak in daihnak kha siam kha kan duh ko cang ti kha an timi cu a si. Cu via in thawng tuzing thawngpang ka chim khomi seh nan dila cungah lawmdang tampi ka nei. Laipa kuzung zohtu vialte nan dila upatnak kan pek hna. Kan pu Trump kong kha ka chim lai. Kan pu Trump kong ka chim tikah Facebook ah ka chim caan lai, YouTube deuh kha ka chim lai i mah kha ka tar lai. Zei ruangah ti cun tampi ka chim ti lai lo. Cucaah cun kan pu Trump hi atu lio i an an ral taktak mi social media nih an ral taktak mi si. A Facebook e a Facebook e an phih piak, Twitter nih phih piak, YouTube nih a hlawm piak. Cun atu lio ah a social media kha dir. Cu ahcun kan pu Trump kong tam deuh a chimmi kha mah kha an rem hna lo. Cucaah cun kei zong kha ka chim lai i link tu kha kan pek hna lai. Okay. Nan dihlak lawmhnak tampi ka nei. Cu vial cu tuzing kan chim khawh mi siseh. Upat kan pek hna. Bye bye u chun ṭha u zan ṭha u kan i tong ṭhan hna lai.